Бөҕөстөрбүт түбэр ортотугар сылдьаллар. Ким да тугу да оҥорбот. Киирсибиттэрэ 20 күндэ буолла. Джамал умса, умса тардан көрөр. Икки тутуһан баһадьаллар. Төбөтүн баайар, илиитин баайда Джамал. Нариман. Туппат. Туохта күбэр тутуһа сылдьаллар. Оҥорон баҕарбат. Клинчик баар. Киирсибиттэрэ. Онно мүнүүтэ буолла. Туох маадьаллар. Самал төбөтүн ылла. Араардылар. Үскө бэрилиннэ. Уолтарбыт. Таримаата киирэн көрөр. Киирэн көрөн баран ити оҥорбото. Төбөтүн биэрэн бистэ. Самал төбөтүн тутан баһыйда. Самал умса тардар. 30 секунда хаалла. Секунда хаалла. Уолаттар эбэр сылдьаллар. Сама быйаатын тустаатыр. Бүтүн баайар, төбөтүн ылар, умса тардар. Суох. Роман көмүскэлэрэ сылдьар. 15 секунда хаалла. Клиническэй диэн буолар. В красном трико выступает Джамал Атар Султанов. Он представляет Московскую область, ЦСКА, а также параллельный зачет Чеченской Республики. Двукратный чемпион Европы, победитель международного турнира Иван Ярыгин прошлого года. В 2008 году выигрывал чемпионат России. В синем трико борется Нариман Исрапилов, Россия, Дагестан. Мастер спорта международного класса. 10 лет занимается борьбой, тренируется под руководством Магомеда Магомедова. Чемпион Европы 2009 года, бронзовый призер чемпионата России прошлого года. Онтон финалга тахсар киирсиигэ кыайбыта. Бастакы эргииргэ Азия призерын сылдьар Тула Курбановы, Тувинец Иван Сүрүнү, Александр Богомоеву кыайан полуфиналга бэйэтин биир дойдулааҕын Артем Кибековы 1-0, 1-1 ахсаанынан хотон билигин финалга тахсан сылдьар. Дьэ уолаттарбыт таҕыстылар. Үскө бэрилиннэ. Уонна инде Россияга бирилиэн наада. Александр киэн быылына. Атахтан киирэр. Торбата. Бэйэтэ тахсыыр. Эмиэ туран хаалла. Ромал төбөтүн бараһыдьар. Табахтыыр сир-уоттан кэннигэр тахсан эмиэ туспа үөрэх уоттары араарда. Кыттыбыттара мүнүүтэ күнэ буолла. Мүнүүтэ хүрдүнэ күнэ хаалла. Өбөр ортотугар сылдьаллар. Нормально тахсан көрөр. Оҥорторбото. Ылыыр бэйэтигэр сардар. Оҥорторбот. Атака киирэр. Жамал. Дьэ, аны Нариман төбөтүн ылла. Төбөтүн ылан туора охсуһа сылдьан табыллыбат. Илиитин баайар. Бэйэтин устан Нариман. Чотон 5 секунда хаалла. Дьэ эрэ, Нариман атаакалар наада билигин. Встречаются чемпионы Европы. И надо сказать, что ближайшие соревнования также для борцов, ну, всех европейских команд будет чемпионат Европы очень скоро, через 3 месяца, даже меньше. И Кубок мира. Вот сейчас идет реальная борьба за участие в этих соревнованиях. А затем чемпионат России, который поставит все точки. Балын бербетек кеске таласы бир балалар. Алтын күндө калды. Бир секунда. Жамал туран келди. О, бербети. Түһүмэх түмүктэннэ. Иккис түһүмэҕи Риман Трочуга биир нуулга ахсаанынан кыайда. И борцам Үһүс түһүмэҕи придется выяснять отношения в третьем периоде. 1-1 по периоду. Балын ылла. Атакусанов бэйэтэ сөбүлээн сөбүлүүр албаһын тупсаһа туран кэлэн баран отбив оҥорон Нариманы бараҕа киирэн биэрбэтэ. Нариман турар. Ол үчүгэйин киирдэ. Кэлээр. Аны Виктор Лебедев эмиэ баар. Виктор Лебедев хаҥан трибунаттан көрө олорор этэ. Уолаттарын тустууларын кэтээн көрөр буолуохтаах. Эбиллибиттэри, төһө киирсэллэрин бэйэтэ бэлиэтээн эппитэ. Бу уолаттар финалга киирбит көрсүбүттэрэ диэн бэйэтэ саҕалаабыта. Онтон Викторны финалга көрүстүлэр икки сүрүн сарылааччылара. Дьэ киирсии хааланна. Уолаттары тутта сылдьаллар. Түгэр оччотугар эмиэ ким даҕаны саргылан баҕарбат. Манна элбэх саха сылдьааччылара бааллар. Ол курдук оттон Александр Подлова, Юрий Петрович Баишев, Павел Пинигин курдук биллэр көстө дьоннор бары кэлэн маннык ыалдьан олороллор. Сарсын биһигин 60, 66 киилэҕэ уолаттарбыт биэс уолбут тустууга уопсайа Антон Иванов, Иннокентий Иннокентьев, Денис Спиридонов, Дмитрий Шадрин, Аян Анисимов мэтээли кэтэһэбит. Бүгүн хомойуох иһин Безусловно, борьба не очень активная, но если мы представим, что этим борцам на различных сборах, тренировках приходится встречаться, ну, как, чуть ли не каждую неделю, и они изучили друг друга досконально, то, конечно, много очень проблем возникает у них при атаках. Туран хааллылар. Жамал киирэр. Ситэри оҥорбото приему. Төгөр төр Тэбилэрэ күннэ хаалла. Бириэмэни көрөллөр уолаттар. Оо, Нариман киирдэ. Эмэ иһитэн хаалла. Оо, Жамал, икки балл. 2 балл. Биэрдилэр уонна задержание 1 балл. Ну и, конечно, не надо забывать, что в этой весовой категории Россия имеет не только чемпионов Европы, но и двукратного чемпиона мира Виктора Лебедева, Саха-Якутия, который в этих соревнованиях не выступает. Сэттэ күүрдэ хаалла. Нариман уже хоттордум диэн. Так что солидная здесь конкуренция и большой резерв. Кыайыыны Победил Джамал Атасултанов, Россия. Джамал Атасултанов стал обладателем золотой медали весовой категории до 55 Россия килограмм. чемпионатын кэтэһэ хаалабыт. Онтон маҕан бу